Di ongkhori. Tata. Bwrwi sitara tata thangsidi Jompuio. Thik thik khe nok tala rwkhe lang di. Chwngno simi da. Tata. Kolok maya khai nung kha. Sotonai. Delhi no jaga. Delhi no jaga amtwi mano gate khulok maya. Tini simi hwnkhe start wngjak kha ta class o thangani pura. Class o thang talai da usung. Thanga busung ya sele suka. Kota solai molai tong sari. Nung sala ha. Jamung wan, jamung wan, eng suka nai. Oto. Ama khe thangsinai kini. Office o thang tei bara thangsinai kya. Swbai baksa phaimani. Salai rok class phainani. Thang de balongma bagwi tei salai tongkha. Tin thang. Oro tongla sinda, oro nokla tongla ha. Indi tho rang danai. Rang dana phe ATM. Baini dakti dakti mangkho bin class dakti tongo. Ana sa dakti class wngya. ATM thangana. Rang dana pho. Lunch ma. Lunch. Amo se university bai. Nanda angke. Kamari or na lege na ta ni order de le kha ke university bai. Nobar sip sip aro nangmani. Twi bo naithok wng tongkha. Borok se kwrwi. Haiphano ta phataro borok se kwrwi. Ntoro ta twi ri chong. Ambo lasijak nai sila. Lasijak mani tong ano. Nari ko borok kwrwi ta. Botol to haijak yang. Hani naising. Sekalo bo kwrwi borok kom ta. Newly se phaiya ko. Class thanga phano. Phai tong ko ta phano. Class wngya phano sinda tisa phaiya phano. Bai bo thangya. Washroom thang phalai khe chwng tabuk. Seleng hinjak na, seleng hinjak borok ko. Sin first class bo wngya, tabuk khe lecture tongo, amo chwng phaiphikha tola o. Second class o sin class ya, elective class tabo. A subject sini yang khe class kwrwi. 12ta o diyang no wngya, ang class phaimani no kom timo ang amo class phungo se. Amo daily phaiya se. Tabuk satung tongwi ma tong hai se phataro phai. Kun kam se kwrwi khe. Amo dona nogo kam khai tongwi phone chakha. Ang 12ta o kwchang kwchang phaima bwle o first class ni dar phaima se first class ni. Canteen thangana canteen. Sinta pukiri thangwi chajak tongwi sinai. Yango seler. Tei 2 ghonta hai haino tongnai hwnkhe pukiri hai chwng achuk tongwi sinai. Sirong thani dik mas thangya. Chi, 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 chi. Hai, maya khaijakma hingjago. Muku, muku, mo. Hore. Chi, chi. Buyan sirong bo hwnwi kutukgano. Konde. Anti ke tongthai hwnna nang oro. Pukiri park sokphaikha chwng. Satung tungmani tongna jaga kwrwi wngmani. Oro ang quarter rok mankha chakhamu university. Nogo thango phaio, nogo thango phaio. Amsa hostel kaisa naitongkha chakhamu na. Hostel naitongjak liya. Hostel kaisa naui. Oro tongya ta phano ang. Haikhe hostel bara sab rwnai. Oro hostel tongna bo kosto se. Tangkhe o chini department bai hostel chalmani. Oro niya khobo. Oro him phaikha hwnkhe tei o phirok thangna bosong glak. Nwng abo kaisa phirogwi thangkha hwnkhe tei kaisa class swlap sinai hwnkhe tahan phirok thangna hano. O swi rok kutuli mang kutuli o. Ang aswkma jaga se kibi rwkha. Ang jaga thik khai manjakya wngwi tonglaibo. Last kaisa class bai sela suka, sela suka. Aswk dini class phaiya, tini phaio hwnkhe bo mutri phai suka ta hino. Tabuk tongkho tei kaisa class, washroom khaijak. Nili Jamatia. Class tongkho tabuk tei kaisa. Tini se internal paper mano chwng. Ma khai silai bo. Sido poi thangkha. Amsa dada ang 20 ni 13 se mano, 13. Nini naigena? Bini tei half mark bisi ang se. Test paper manmale class wngliya bo. Ekta class wngman. Tabuk hai aswk tongna jaga selema singsa. Tamni nai. Yang bo. Tamni nai. Tam nailai norok. Ang khe hai selema singsa. Naijak naijak nai. Borok khe tam tam nailai tongo. Class kwrwi tabuk chini. Ekta class khai tei duita se class khaikhe tei thangkha. Sela suka tam jano. Class phaiya borok mani sela rwna phani phani bujungya. Ukhwi tongkha ang bo canteen bahai manwi kebo ukhwi tongkha. Tiffin rok khai hikhe tabuk khe ani class tongphuru tei bisa 2ta ni simi. Kwkwi sama tiffin phaina thangkha na tabuk. Ani khe class tongphuru bongni class tong semiya tei phano. Chwng saman thangnai thangphuru khe nogo thangphuru. Naithokma na jaga. Aram tei khe tongkha aram no. Jaga naithok wngkha. Paikha, paikha jotono class. Tho, test paper da rwnai ligina. Tei kaisa. Tei kaisa ni riya khu. Rwnai hinso tabuk. Test paper naiya da himtho tabuk rwnai hinso ble nai ligina. Ri, manbai thengke. Em brung brung nai cholai tong. Iko tei kaisa paper manukha. Oro khe 13 and half. Oro khe nili 13 wngjaokha. Number swlai laijak chwng. Thasing khe ang 13 mano. Ani khe oro 13 and half, bini khe oro 13. Washroom thangma bo. Washroom thangbai thangsinai class tei kwrwi kha. Thani. Paper bo nabaikha, washroom o thang phaikha. Tabuk hwnkhe chwng nogo khat thangsinai. Khadiya, thang paisinai khe class khaliya, tini first day bwla, he, tini le. Tini kom class phai phano. Khwnani simi khai ang ta full class, 5ta jora class tongmaya ang tei, 5ta jora. Tabuk 2ta hai tangwi tong. 2ta ni bara nang kha ta. Naising suka oro asuk asuk baino tei phaliya. Thasing sing phai tong phai tong samani tei sokoya ko. Takhuna. Mutri phai suka le, nabo sip sip te phai. Tamjak khai tongo yango bo twi rok rwi. Yang khe jabra rai tong kes kes. Ta siler hwno. Bokhorok bukhuruk mihim bai suka. Muktri phai suka, muktri phai suka, naisingmo, naisingmo. Himtha, thanglai sini, dori. Tan twi khibi ka phai hwn, twi kang tong hang. Phaio. Class ta, tangwi. Ha, thanglai sini. Ang tei thona mung tongkha. Sir Bikram class khaya. Himtha. Hindi ako, Hindi. Hindi. Tabuk hwnkha hwnkhe obo bwkha cold drink nwngo bai Mirinda. Ang hwnkha hwnkhe 7 Up nwngnai, obo khe nogo thangwi chai sinai. Tei class kwrwi khe tabuk nogo thangna nai tongkha hwnkhe ba. Oro khe kaisa patties, veg patties tei kaisa khe veg roll kaisa najak. Mai khui tongkha hwnkhe ba nogo thangwi chai sinai hinwi. Am nwng nagana yang gate phataro se. Am nwng bai kheno auto romwi tis thangkha phuru phur. Tung suka na. Sok pai khe aswk gari kom tini khe. Dati parwng mankha.